Horas marida saluna. Mauruti persiajaran tanah di minggu salpui ima acara pelajaran marhori-hori ini. Samnari saat maita tu tahap acara proses padua hata dohot parusipon on dua judul dua kata alai biasa naon sapaket do diulah onon boha anon hatoranganna boha panorayangonna disonga bangarade narasumberta guruta situa opudepen sialoho jala wakton asapina sah ma tua mengiba pudepen mau lihat ma ya mau lihat ma dia muakam menawi di kita para pepta Raja Sile Sabungan Sualu Turpuk namar hoja kusilalahi nabulak di Ainong Salpu nunga tabahas ima namar hori-hori dinding tingkatan ni namar hori-hori dinding masuk ma tunda patua hata dong sai patua hata diuruti ma dohot parhusipon bahasa didokon patua hata unang diartihon secara harafiah molot artihon secara harafiah berarti hata na dihataho na dituahon dakusi pengertian artina di tingkat temapak katayoni sian hata nina poso gabe hu hata nina tua-tua jadi pakata itu dan di tingkat nina poso be sa mahuna tua-tua ido pengertian ni patua hata taberin di son molo na patua hata dok parhusipon nunga resmi kunjinganon alani moloro odoran ni paranak madapoton hutani parboru nunga marodoran nunga digokot di son dongat tubuna nunga didokot di son boruna nunga disokot di son dongat sahuta laos didokon Raja Parhata soni nang pihak perboru jadi dibuat madison si panganon nomor tudu-tudu ima manang didokon namar miak-miak manang lomok-lomok na perlu si tegat soron nawi di son ditiki permasuk ni paranak jok-jok taberang dan teratur isa do di urutan na parjolo isi na paduahon isa na patulon soni nang satu dutna ase teratur dihita terlebih dihita paparan ni oput Raja Sile Sabungan Sualu Turpuk namar hoja silalahi nabolak na adong di Provinsi Bantaron tersonom ma naon tasepakati parjolo di urutan na parjolo ima nama buan siluai manang turu-turu di Sipanganoni bahasa parjoloi ai idon na perhitian dalam makatai ido sa di jolo di pudini nama buan ima turu-turu Sipanganoni pangolima di pudini pangoli natoras ni pangoli diuduti ma amang tuana amang udana raja ni dongas sahuta boru bere do ibe bere ima urutan na denggan manang na ideal molo oduran di paranak mendapoton hutani manang bagas ni parboru asa takas tabota te amangate asa dong sada acuan di hita tersebut dia do odoran ni paranak molo neng mendapoton bagas ni parboru soti nai
na perlu si tegas sorok dung masuk tu bagas pito di pihak kombatur si panganoni di meja laus si alala laus iron na perhitian na makatai ate laos unang jolo terpitur hudur pihak paranak ujolo tapasahat jolo si buat tahun tuhula-hulanta asa disigati unang tadokon asa disigati boro muna pariban nami salah doi unang iatur hula-hulay nun tulang tayo tasuro manigati baru tulang tayo manuru parboro na manigati ino aturan na sitong unang disuruh asa disigati boro ni rajay pariban nami si beban namion nang sumardo manang daw salah doy ate hula-hula tayo tasuro manigati baru hula-hula tayo marsuru baru na manigati idotong ayun na dinggan alis-alilong so disigati dari daron nonino disimulasi unang adong na hudul dumpe disuruh hudul disuruh hula-hula tay manang tulang tay hudul ita asa hudul naulo di sipata isi saat torarong na hudul dang songoni ate ujolo di jalo sumaddo jolo si beberapa di jalo na sidong nga sumarinda hudul mahamu baru kita hudul ido se raja ona terlangsung hudul sunai suruh depe hudul kan ido etika ni na patua hata doh parhusipon asa dinggan asa raja lasoni mara inarohaku na perlu paneroyon nami alana unggal basai godang tikininon tikina bar hori-hori ding isi ni namar hori-hori ding ido ta buat tuson tikini nga tadokon di minggu na salmo nga tadokon bahwa parhusiponinon parhori-hori dindingi itu adalah inti daripada siulau ni laos itu dibuat tu acara na patua hata itu dibuat tu acara parhusipon laos itu nomor tu pesta ujuk itu sudi kucininon di namar hori-hori dinding aseta kasta boto de amang ima hari rikot ni namar hori-hori dinding tarima jolo naruhanami nabu di patorak kami ate tungadong na orang takas dihitabi partikiano di pasatay matuamu mulai deh jadi mulai ada mah digurui nakaning ngari patoran gurui tentang parhusipon dohot patua hata. Jadi konsep anak kalingan, konsep ni nawat hori-hori dingiro dibuat tu parhusipon. Iya, patua hata. Jadi na usuk ku dison, bodo dirubah konsepnya sana aing itu diurai malah ditebai konsep siar nawat hori dingin. Ya. Mulai mah disuku-suku munainon. Ya, bui dirubah asal mah kedua belah pihak so parana do sumpar buru sepakat merubah ati adong na orang sikop di tiki namar horia dari dindingi di pasikop mah di tiki parhusiponi bui ale unang dirubah sepihak nah itu unang dirubah sepihak bui itu berubah ale mah hidup perubahan na kalau pada sipun namanya sa sitong na merodong petung perubahan deng do menyimpang sian naung di sepakati tiki nomor hori-hori dinding. Aduh dah catatan dah, merodong perubahan ikon hasil kesepakatan na dua hasuhuton. Munang adong keputusan sepihak. Dihindarkan tersongoni marah. Adong deh nasi. Abang udah apa berkat? Adong suku-sukumu? Ya. Ya, abang udah apa kaila?
Arong dobe, saya nama udah perkarang tengah. Oh, amang udah oponisi dia. So naking hatorangan ni UBC. Oh. Bang. Allah. SOP tadi kan. Allah. Masuk ni Paranagi. Iya, odorannya Paranagi Allah. Mulu arong parkana asing enang songoni. Dang boy. Ah, ido kamera ido nang parang. Daw nakipin nga tabain batasan. Dihita pa parada putar aja sila sebungan solo turpuk na marhoja sila lahina bolak na adong di provinsi Banten. Nah, tatungat tuak kalagan dan gitu daw kita do. Molo kita selaku pihak paranak songoni ma permasukta urutan perjolo nakin ima si buani. Baru di urutan paduahon di Pudina Pangulima. Baru natorasna. Ayo tuh na diudur kodang itu Pangulion. Baru natorasna. Baru amang tuana, amang udana. Baru raja di Donga Sauta. Baru terakhir Maparpudi ima boru bere do ibe bere. Nolo itu non salah urutan orang Suman. Nah, jadi biar nadinggan, iman nadinggan dihita. Itu dah orang salah ita. Iman nadinggan dihita. Kan itu nuangin, itu juga nakot si putih, tuat si deak. Dia dah muli mata pareak. Nama dingga nau muli mata pareak. Tersongoni marai naro aku dan tercampur itu aka obar balok tak. Kita dong nata-katai, mah kita paparan do putar aja sila sabungan si ulu turpuk namar hoja tu sila lagi nabulang. Mau lihat mah? Adong dapat. Oh ya. Gurih, senai sukun. Moro Roma Paranak tu utari Barburu. Lao mar pusip do padua hata. Nolak. Ada umumna nor sibuanan do. Ada di rumah mamlai dokon. Beruna memaresa. Asa ibaratnya son tula-ulara. Tulu-tulu si panganon. Iya, nauli. Jadi nausuk tulis mau lengkap tulu-tulu si panganon. Baharo solusina. Mau lihat deh. Iya, mau lihat ya teh. Bohape saya dong do faktor-faktor force major kejadian di luar perkiraan. Melosongon istilah tekniknya di dokoma force major, begitu. Dan menyangka, dan adong na menyangka salah satu imak kajabari dan disi, begitu. Boy do denggan ihatahon. Sasitong na niyan, ada orang soborhat, pihak Paranaginon harus memeriksa. Diperiksa dulu, dan gitu, adong keterbukaan. Walau misalnya dari si tulanna, marang dari si aliangna, marang si osangna, idokon lah kasih husipon. Tersono do adong kesilapan, keterbukaan, komunikasi yang baik. Ya, acara berjalan terus. Jadi, saran dihita. Adorang sutabua si bebuanot tama dapoton hula-hulata manang pihak Parburu duminggan do jolo tapareksa. Saran, masukan syarat tu kita. Nang atur marpos di roha kita parketeringi. Dan gitu, parketeringi kan na mengulahon ate salah mabigi. Dan gitu, jadi kita na maboto sebubuan otak akah do perangkat nah. Ain wanginon di luarnya halak batak pe parketering ai boto patudu si panganon. Ale kalau patudu ale gor medang pole boto itu dia. Dan gitu kita do narikot. Tentu nanti paresota jamot do kita juga sakta. Ala itu nu perhatian non pakatai itu ya Parburu manang hula-hulata. Jadi masukkan mon marang saran. Ada orang so dibuang si bebuanon tuh hutani Parburu jumolo dinggam majolo tapareso. Bolon ngalinggan nadinggan dengan masalah. Alai molo adong salah satu siap perjabaran ini orang dinggan berkomunikasi. Dan holan kejadian manusia itu kan bersifat bukan ada unsur kesengajaan. Jadi dang boy marsipailan. Molo neng martutur unang marsipailan.
Kan sinuan bulu asa si bain nalas, sinuan pertuturon asa si bain nauras. Unang alari terus si panganon yang lengkap gabe sega akan pertuturon dakusi unang marsipailan. Ya teh, adong keterbukaan. Ini naruh aku, ate. Mau lihat coba, gimana boy di Alusiami? Adong suku-suku dobe. Abang udah ku pusara. Oh. SOP tero kan dan di sini markau nasional naik kosong no. Yo. Adong dobe. Holan itu? Holan itu. Sangon urudan di markau. Nakikan nga udokon. Nang itu. Ngai syukur sama udakko polisi dia. Nah, jadi maksud tuh dang unang tatapuri ka marga ni dong atta hita di hita dong. Nakipiho dong di hita paparando putara ja sila sa bunga sualo turpuk na marhoja ko sila na inabolak. Khusus na adong di Bantenon, lagi do sonom ma urutan na odoran ni hita molo hita pararak neng berdapoton bagas ni parboru manang hula-hula tak ya sorry nang sebaliknya yang itu tasong di mana teh emang udah adong deh dia emang udah kupar karang tengah do sekarang tengah baik suku-sukumu baik emang udah suku-sukumu nama dulu majo emang dulu boleh abang udah kupar salembaran baik emang udah suku-sukumu nyon abang udah kunyon anak kon itu tar ina maroha namin go panorangion ala nau ngatung bagasai godang ni patorang tabahas tikina marhori-hori dinding lausido songoni itu pan hori-hori dinding songoni itu dang di dapat tua hata ate mau lebih holan mau marhori-hori dinding kan holan silua di tangan dok oleh-oleh dang resmi do beno dong pe ipatua hata na patua hata resmi dan gama berturut-turut si panganon ate jadi molorong nama dokon turut-turut si panganon ini digati do jabar na pirinda dang tarjalo hita paparando putara jasile sabungan sualu turpugi totunguna dang ada ti ate takas madokonok kuda ada ti Ido. Anong alasan na ala ni pandemi, makin ang pandemi bete. Pandemi na. Anong nama sa saunari? Gabi tuloy-tuloy si pangalan ni Jepek kung baru pinarigi. Terus dia udah membahas. Alam na nangarong ng mga sungon ni Dita, aling Jakarta. Jadi, aku sendiri menolak. Kita kan mga sungon ini. Alam pala pinabuli bigo ang uruman yung nalang Jakarta do kami. Jadi mulai ate mak dari do. Nakin nga tabatasi pagkatayonokan di hita paparan ng putara dyan sila sa bunga sa walong turpok na marhojan tu sila lahina bolak na adong di Provinsi Bantenon khusus na adong di Tangerang Rayaon dang tapamasay dang makatay hita tuluat nasing dang itu kan nung tabatasi sa guardia putay dang itu gogar ni paparan ng puta paparan Raja sila sa bungan sila si walong turpok na marhoja tu sila lahina bolak ngatakas kan ini kan sebenarnya pembatasan dan itu membatasi tapi songong itu Provinsi Banten itu jadi dang tahatai di luar nasing itu dang tahatai dia ke marga nasing di kita dong tahatai songon ini natuari dari Sabti kan jelas sudah tolak dan terjalo kami do bion Jabar Napir jadi dokoni Jabar Napir do inon molo turu-turu si panganon dihepekon nah itu iman itu na Jabar Napir ati takas ta boto
Itu, holam merubah, tudur si pangaron dihepekon inna. Itu, adong dihepekon kan orang Suman, ala di dokom may gabi jabar napir. Itu ate, ase tengok B, demolo hita ron wangin. Dakku boto dah, sepakat do hita yang terjalo hita ron jabar napir kan? Itu, unang dokon hataku seolah-olah holak kataku HP hamon CCTV jalo hamon alani gudang ni jabar napiron dah gitu. Itu, jadi sepakat do hita. Keputusan na dong di kantor sekretariat tahun ini adalah keputusan yang mengikat. Terus sudah hita paparan tanah adong di provinsi Banten. Nang adong anon nasa pamotwata adong nama jalo hita pas musim marulaon ala di Banten dulu dah. Ala mulo di luar non tang berari makatai bah. Saya campuran areal ni halakan, wilayah ni halakan. Tersongong di mana? Adong dobe, abang udah. Oh ya, silakan. Sederhana. Oh ya. Molo pasangan betul-betul sebanganon. Oh. Asing do hataran tu udah asing tu dengan tubuh, menang namolo asing hasatan asing do hatan isi tu ini mana? Oh, hata nih pasana ini. Cacit tongna mulu dapat sahatan hampir sarupa do inon materina, dah gitu sarupa. Cuma rupa inon mulu tu hula kan, ba nama ngelek do hita kan, alana balosona do deke, gitu kan. Jadi tong do elek molo pe onna budi pasatami. Jadi tong do elek, nama do tu pe songol kita nama riara aja matongol aja tong do songol ya tanah. Tong do inon. Nah tapi lapatan na hasatanna nama do tu manangna tu hula tong do inon. Dengan dong asing ni. Ate. So harat istri tu ini. Tahu apa deh? Tahu do waktu begini. Tahu. Tarung alana. Alana ikan upasa kan marhata di hadi bataun odol batan upasa marhata hadi bataun alana adong pakirimon sedi bata marhiti upasai itu beda nih upama do upasa ate molo upama adalah contoh-contoh yang sudah ada di sekitar kita itu manang tulus manang kiasan nah itu molo upama. Jadi tak beda udah teh, upama do upasa. Molo upasa itu adalah jelas marhata hadi batau. Adong pakirimon, siad dewata. Itu. Ale molo upasa ya lu si emma tutu. Nah lo itu upama ya lu si emma tutu kan nggak salah. Upama do bara ya lu si emma tutuin nggak salah be. Nah ya lu si adalah upasa. Imara nabu di patorak kami deh di secara panoragion adong dope nomal orang takas adorong so lau hita tu simulasi di hambua ke amanami itu adong dope siapa muda manipulasi ini apa ngatung takas ate iya amang udah kunyon si Raja Siap Pudanon itu mulai ate pak terus ini mati, mulai tema Tuhan tama nama dongani kita, angiat panorangion dari pasar kami apalagi di Tikion, buion makolhon, kuna dinggan, dia kahita mangulahon akka ulahon adat hanok kujulan narion. Oras mari kita, oras ma marsangak batuhata, marsangak ma oputara jasile sabungan. Marsangak ma nang hita paparan ni oputara jasile sabungan soal turpuk. Namar hoja kusilalahina bolak. Horas ma.